погоди росіян на Україні, блядь. Як свині засмітили всю посадку. Ukraynalı hərbiçilər Xarkov vilayətinin Rus işğalından azad edilən ərazilərindən görüntülər paylaşıb. Telegram kanallarında yayılan kadrlarda işğalçıların döyüşdükləri və yaşadıkları yerlərdə yaratdıqları natəmizlik əks olunub. Həmçinin işğalçıların qaçarkən atıb getdikləri döyüş sursatı və məhv edilən döyüş texnikası da görüntülənir. Sözü gedən görüntüləri təqdim edirik. Budvalar. Катки, где залишили купы бруду. Бачите, жили как свиньи. Фу. Вот это русский мир. Чтоб вы разумели, шановні, что такое русский мир. Вот он, настоящий русский мир, русская армия, сильно, непереможно, просто жахіття якесь. Да, на жаль, сьогодні не передати, бо дуже смердить. Це... Бачите, що... Тут добавити нічого. Живи як свині. Навіть мусор в одну кучу складувати не могли. Символічний знак. Георгіївські ленти на фоні сміття і лайна. Я говорю, тут русский мир, тут русский пахло. А еще точно воняет. Вообще точно, точнейше, да. Важко підібрати даже даже слова. Еще одна одиниця військової техніки. Бачимо танк. Т-80. Это знищений нашими воїнами своєї України. Не доїхали. Також до нашої до речі ще. Дослушайте, молодці хлопці.